Di pagi yang cerah di hutan ceria, Momo si monyet lapar sekali. Di mana ya pisangku? Tadi aku taruh di sini. Tapi saat Momo mencari-cari, tiba-tiba, pisangku terbang. Pisangnya benar-benar melayang ke udara. Tapi jangan salah, hehehe, itu aku yang bawa Momo. Aku mau bantu keringin pisangmu di udara. Jangan dikeringin, Pipit. Aku mau makan, bukan keripik. Burung Pipit terkejut, lalu menjatuhkan pisangnya. Untung Momo sigap. Hampir aja pisang goreng gratis tuh. Sejak hari itu, Pipit dan Momo jadi sahabat. Tapi setiap kali Pipit lewat, Momo langsung teriak, "Pipit, jangan bawa pisangku lagi ya."